Ani khorang khanai tongnai Tripura hasteni khajang thakte busong okra sakra tei aboni bakai hamaya pono musungo tiring bisi ketal tei haikaba Ingreji bisi ketalni jotono ani khani hamchangma tei sibaya paro जों दिनै o jaga ringmani hingkai sini uddesho hingka bono DSF ni wngoi je 8 तारिख January 2021 je Madobari Chowmuni o जों Black Day observation खायना थांथांगो कसम साल हिसाबै aboni bagai Tripura hasteni joto pori tongnai tei চাকরি খাইtongnai gristi khlaitongnai tei Tripura sana hamjangnai dokana hamjangnai khajani taktei bo chungno kobna musungo a salo jotona aro phainani bagai जों tamni bagai a salo जों kosom sal haikaba Black Day ni palanya thangni tong norok kahamkani sibo norok saimano thangnai bisio 8 January 2019 je CAB no जों kasuna thangtini ajaga chini pori tongnai tai sikla Tripura sa ro khorokdok aba haike police ni gulibai sago dukuman baikha aboni bagai जों a salno जों chini TSF ni calendar o जों naharka जों a sal phaibrum जों kosom sal hisabe haikaba Black Day hisabe जों palanya thangni tongo tebo koyam sungo tebo saiman nam sungo जों jotokhon je chini CA obono o aino जों remove khayajak jora TSF andolon khaitangnai tai जों nesubai khlaiye chini abo Supreme Court o je case choli tongmani जों a case bo support khlaiye जों royal khaina thanglane aba haikino a salo je 8 January 2021 गोबांमा political थोंग्रों leader o tai bibinno political ni leader no जों lingo tai NGO rok no lingo aboni bagai joto Tripura sa tai chini pungthai barana hamjaknai rok no जों koyam songo a salo जोंoi baksa pal baksa phainani bagai asuna hambai।